UK Beats, tous les vendredis de 21h à 23h sur WeFM. UK Beats. WeFM's British music show with Marjorie Ash. UK Beats. Hello, hello, hello. Bonsoir et bienvenue dans UK Beats. C'est parti pour 2 heures de rock oh so British. Et on commence tout de suite avec Django et War sur WeFM. Bienvenue, welcome. UK Beats, WeFM's British music show with Marjorie Ash. Django sur WeFM avec leur dernier single War. Ils seront en concert la semaine prochaine au festival Solidays. Ils étaient d'ailleurs nominés au Say Award, Scottish Album of the Year Award, qui récompense l'album écossais de l'année. Alors malheureusement, c'est pas eux qui ont gagné, mais on vous parlera du gagnant et de certains des autres nominés dans l'émission à venir. Alors si vous venez nous rejoindre, bienvenue dans UK Beats. Marjorie H pour vous servir derrière le micro jusqu'à 22h et Marlène à la réal. Hello. Hello. Ça va? Tu t'es remise de la fête de la musique? De la fête de la musique à d'Enfer Rochereau, oui, ça y est, j'ai dormi
Jusqu'à 16h au moins, donc c'est bon. C'est bon, on est prêt à partir pour une émission. Moi, je suis allée jeter un œil sur Franz Ferdinand hier soir. Fallait pour UK Beat, c'est de la recherche. Donc 2 heures de rock purement britannique. À venir dans l'émission, on aura Vic Galloway, qui est un présentateur musique de BBC Scotland et un petit peu de Radio 1 pour parler de ses groupes écossais préférés du moment. Comme je vous le disais, on va parler du Scottish Album of the Year Award et on aura un groupe qui fut nominé l'an dernier. Il s'agit de Conquering Animal Sound. Alors oui, un nom un peu compliqué, mais joli son électro. Sinon, comme chaque semaine, on aura notre grand concours pour gagner une paire de Doc Martens, cette fois basse. Ça aura lieu aux alentours de 21h40. Restez à l'écoute si vous voulez avoir une chance de gagner. Et puis côté bon son, on aura du BDI, du Who ou encore les nouveaux Jake Bugg et Falls. Mais tout de suite, place au tout dernier Arctic Monkeys. C'est sorti en plein milieu de la semaine et on attend d'ores et déjà qu'ils annoncent l'arrivée de leur prochain album, le nouveau single Do I Wanna Know. Et c'est tout de suite sur WFM, ça ressemble un peu à Are You Mine, non? Eh ben oui, au ralenti. Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift, the tide that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow when I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay. Maybe we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Never thought of calling when you're out of you, 'cause I always do. Maybe I'm too busy being yours to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the goods? Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should. Simmer down and pucker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the cusp. I've tried and to kiss you. I don't know if you feel the same as I do. We could be together if you wanted to. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Was sorta hoping that you'd stay. We both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Never thought of calling when you're better feel, 'cause I always do. Maybe I'm too busy being yours to
UK Beats, l'émission 100% rock britannique. My Mercury's in retrograde. My Mercury's in retrograde.